Bonswar e byenveni pour prezant sa, pour vwar sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 5 Avril. Toudabor, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, apartir lafen Mars, progranm tanporer pour siport bann ki saler i ba kot i konsern saler tanporer e pour elektrisite i nepli efektiv. Lasanble Nasyonal i sispann deba lo prozedlwa Utilities Regulatory Commission, apre ki Minis responsab pour Lenerzi i dir ki ankor plis travay i devret ganny fer konsernan sa prozedlwa. Eleksyon manm bann sant profesyonnel ki pou dan Lasanble Lazenes i konmanse sa semenn. Nou vwar bilten an detay aprezan. Gouvernman in dir ki i pe al aret sa progranm finansyel tanporer pour siport bann ki saler i ba. Sa progranm ti konmanse an Zilyet lannen pase, prenon kont lensertitid e presyon ki kriz lager Ikrenn i kapab annan lo en kantite fanmir ki zot saler i ba, lo zanfan lekol e lezot group vilnerab dan sosyete. Sa progranm in fini depi lafen Mars. An Zilyet lannen pase, swivan lager Ikrenn, gouvernman ti lans en progranm lasistans finansyel tanporer pour ed bann fanmir ki zot saler i ba fer fas avek en kriz ekonomik enternasyonal kot pri petrol ek lezot komodite ti'n ogmante. Sa progranm ti pou al pour 6 mwan ziska Desanm, me apre in ganny prolonze ziska Mars. Gouvernman ti'n estimen ki sa ti pou kout anviron 131 milyon roupi e benefisye anviron 23 000 dimoun, pros en kar lapopilasyon Sesel. I ti pe sirtou target dimoun ki zot saler ti anba 8500. Sa lasistans pe fermen e sa ti aplik pour bann dimoun ki ti ganny anba 8500, ki ti ganny en total 500 an total. E of course, i annan en sliding scale ki kot i konsern dimoun ki ti ganny 8500 a 9000 roupi. E of course, ti annan en flat amount of 300 roupi ki ti ganny met an plas. Sa i konsern sipor pour bann households, kot i konsern bil kouran. Kwa ki'n osi enfliyans sa klotir sa progranm, i revizyon saler dan gouvernman ek parastatal. E si sa i le ka, i vedir ki natirelman, si sa kriz kanmenm ti kontinyen, i deza annan en sipor, en increment lo saler. So sa i validate nou desizyon pour aktyelman ferm sa progranm kot i konsern saler gouvernman ek parastatal. Minister Finans in dir bann dimoun ki ti pe ganny asiste anba Lazans Proteksyon Sosyal, tel ki pansyonner, home carers e bann ki envalid, pou kontinyen ganny lasistans. Kot i konsern Home Carer Scheme, i annan en logmantasyon par 500 roupi pour half ek full day carers ki pou ganny enplimante flat. So, annefe, zot pe ganny sa lakantite ekstra. Me larestan bann eleman, which it concerns dezabilite, envalidite, avek bann serten eleman kot i konsern pansyon, nou bezwen ti kler lo la, i zis en kontinyasyon sa progranm. Fason pli senp ki mon kapab eksplike, se ki si sa dimoun ti aktyelman pe benefisye en serten sonm anba sa progranm, e i ti en manm ASP, en kliyan ASP, i pou kontinyen annan sa menm benefis ziska Desanm. E kwa ki fer sa sitiasyon la diferan, i se ki dat peyman pour dezabilite, envalidite, sa eleman pansyon, pou kontinyen parey in ganny fer sa dernyen de trwa mwan, lafen di mwan, savedir sa dernyen trwa zour di mwan. Me home carer, given ki i en valer fixed, sa pou ganny peye anmenmtan ki saler i ganny peye lo sistenm ASP. Anba sa progranm lasistans finansyel tanporer, gouvernman pe kontinyen donn goute ek dezennen zanfan dan lekol piblik pour nanryen. Ti annan en logmantasyon 32% dan welfare benefits ki ti ganny enplimante depi lannen pase, goute ek dezennen gratwi dan bann lekol Leta. E of course, sa progranm pe kontinyen e parey zot kapab remarke, se ki ti annan enn de lazisteman ki'n ganny fer pour asire ki ti annan en logmantasyon dan quality ki ti pe ganny ofer e ki ti aktyelman meet the nutritional requirements of marmay pandan sa peryod. Lasanble Nasyonal pa'n kontinyen deba ozordi parey ti'n prevwar lo prozedlwa Utilities Regulatory Commission. Sa se kreasyon en lenstitisyon ki pou azir konman regilater pour bann servis ki normalman PUC i ofer an se moman. Deba lo kreasyon sa komisyon ti konmanse yer apremidi. Staz komite ti ekspekte kontinyen ozordi bomaten, me Minis ki responsab pour Lenerzi, Flavien Joubert, ti dir ki apre ki in ekout serten pwen ki bann MNA in leve dan deba, i santi ki i preferab al fer ankor plis travay lo sa prozedlwa. Nou'n pran kont bann pwen ki'n ganny leve e apre sa nou'n diskit avek bann teknisyen e osi bann dimoun lo nou kote nou Minister. E nou realize ki i annan en nesesite pour nou fer plis refleksyon lo enn ou de pwen dan sa Bill, pour nou evite ki nou kree en kantite deba dan Lasanble kan nou kapab ale korize e retourn avek en versyon pli prop sa Bill. Mon a pran en legzanp, par egzanp, sa pwen ki ti leve kot i konsern political parties anba seksyon 10, ki mon rapel Leader Opozisyon ti leve. I en keksoz ki nou'n, membership of political parties, pardon, ki nou'n reflesir lo la e nou vwar ki nou bezwen fer plis refleksyon ansanm avek Attorney General e petet apre remet sa devan Bills Committee pour diskisyon sa bann pwen. E alor, nou konsyan ki Lasanble i annan en bidze, en azanda ase sarze, nou pa le perdi letan pour nou fer plis diskisyon lo bann pwen ki nou konnen nou kapab diskite an deor Lasanble apre reanmennen. Alor, avek ou permisyon, mon ti ava demande ki nou poz oubyen postpone prezantasyon sa Bill e nou retournen apre ki nou'n fer plis diskisyon lo sa bann pwen ki kapab anmenn kontansyon dan Lasanble. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti osi dan Lasanble Nasyonal pour reponn kestyon konsernan son minister. Enn parmi ti en kestyon MNA pour Plaisance, Richard Labrosse, lo ki zistans ki son minister in arive avek son reform dan taks biznis. Vi ki Msye Labrosse i lo en misyon aletranze, se te MNA pour Au Cap, Kelly Samynadin, ki ti demann sa kestyon pour li. Dan son larepons, Minis Hassan ti fer remarke ki sa reform dan taks biznis i enn ki kontinyel, ki'n komanse depi 2019. I dir ki sa bann reform i enportan pour asire ki tou bann lalwa i anliny avek lobzektif gouvernman anver lekonomi e bann devlopman ki pe arive lo lasenn enternasyonal. I bon note ki avan 2022, bokou sekter, tel ki tourizm, kazino e international corporate service providers, ti ganny bann to preferansyel. Depi le 1 Zanvye 2022, sa bann to preferansyel in ganny tire. An plis ki sa, to taks ki ti 25% lo profi ziska 1 milyon roupi e 30% lo okenn profi par lao 1 milyon roupi in redwir pour vin 15% pour profi ziska 1 milyon e 25% pour profi par lao 1 milyon roupi. Lo kote depresyasyon akselere pour bann lenvestisman kapital pour fer avek bann biznes tourizm, lagrikiltir ek lapes, nou ti fer li redwir sorti 145% pour vin 100%. Sa ti fer sir ki i ti o menm nivo ek bann lezot sekter. Pour bann dediksyon ki relye avek saler ki ganny peye a bann travayer ki sorti dan bann sant profesyonnel, dediksyon lo zot tax return ti redwir pour vin 125% sorti 200% oparavan. Dediksyon lo saler ki ganny peye ek bann etidyan sorti bann sant profesyonnel e ki ganny anploye part-time, dediksyon to ti redwir sorti 150% pour vin 125%. Minis Hassan ti fer remarke ki dezyenm faz sa reform in komanse lannen pase, kot gouvernman ti prezant serten lamannman dan lalwa taks biznes avek Lasanble Nasyonal pour ede adres sa konsern transfer pri. Trwazyenm faz reform, ki nou'n komanse an 2023 e ki pe kontinyen, i lentrodiksyon bann rezim spesyal pour sa transformasyon e diversifikasyon dan lekonomi. An Zanvye 2023, nou'n komans avek sekter fish processing ek akwakiltir. Sa de sekter pe pey selman en to taks biznes fiks, 15% lo okenn profi ki zot fer pour en peryod 10 an. Katriyenm faz nou reform dan taks biznes in komanse an 2023. Sa i lye avek reveni ki ganny kolekte par antite miltinasyonal kot zot loperasyon i plito pran plas online. Sa reform i enn ki pe ganny gide par Lorganizasyon pour Korperasyon Ekonomik ek Devlopman, OECD, avek bokou biznes ki pe bouz zot loperasyon online, bann provizyon tradisyonnel ki'n egziste pa'n kapab kouver zot bann loperasyon byen pour asire ki taks ki relye ek reveni ki zot pe fer dan serten pei i ganny peye dan sa pei konsernen. En lot kestyon ki MNA Labrosse ti annan pour Minis Hassan, ki MNA Samynadin ti demande lo son lapar, ti ki si pei i annan en stratezi pour sekter finansyel pour bann lannen ki pe vini. Pour sa, Minis Hassan ti dir ki gouvernman pe finaliz son plan devlopman nasyonal e en pilye kle se transformasyon lekonomi. I dir ki sekter finansyel i sa sekter ki zot vwar ki sa transformasyon pou arive e pou annan plis krwasans dan mwayen term. En komite nasyonal ti formen ansanm avek sekter prive pour travay lo en stratezi pour devlopman sekter finansyel dan konteks domestik osi byen ki enternasyonal. Premyerman, les mon koz lo sekter finansyel domestik. An sa ki konsern sekter domestik, lanfaz pou lo asire ki lankadreman pour labank, lasirans, pansyon, capital markets, payment service providers e lekonomi enformatik i apropriye pour ankouraz devlopman dan sa bann sekter e asire ki servis e prodwi i azour avek nou popilasyon, ek bezwen nou popilasyon. En nouvo lalwa pour pansyon prive pe ganny devlope sa lannen pour ankouraz devlopman bann prodwi pansyon konman en opsyon adisyonnel pour siport nou popilasyon ler zot pran zot retret. Lalwa fon pansyon osi pe ganny met azour. Lasirans osi i en sekter avek bokou potansyel pour devlopman e gouvernman pe fer li neseser pour moderniz lalwa e regilasyon lasirans. Lebi se pour promouvwar bann prodwi de kalite e apropriye dan sa sekter ki a donn biznes osi byen ki endividi akse avek plis opsyon lasirans. Gouvernman pe osi vwar sekter capital markets konman en kle pour nou lekonomi. Tandis ki tradisyonnelman bann biznes Sesel in plito apros bann labank pour finansman, sa sekter i kapab ofer en lot opsyon pour pret larzan. Anmenmtan, i reprezant en loportinite pour plis Seselwa partisip dan sa marse e envestir dan biznes lokal. Nou pou angaze pour devlop en sekter ki konparab avek norm enternasyonal. E touzour dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal yer, Minis Hassan ti osi reponn kestyon lo kad legal pour bann lakonpannyen etranze, pozisyon gouvernman pour zer bann byen sekter virtyel e osi lo aktivite cryptocurrency. Sete MNA Mont Buxton Gervais Henry e MNA Takamaka Terence Mondon ki ti anmenn sa bann kestyon. Se MNA proporsyonnel LDS Nadeeja Locke ki ti demann kestyon lo lapar MNA Mont Buxton Gervais Henry, vi ki li osi i pa ti la. Premye kestyon i ti ki bann kad legal ki annan an plas pour reglemant bann lakonpannyen etranze e enternasyonal ki vin donn kek servis bann gran lakonpannyen lokalman e eski sa kad legal i adekwa e azour. Minis Hassan ti dir dan son larepons ki anba Lalwa Taks Biznes 2009, i annan en seksyon ki fer provizyon pour takse bann lakonpannyen oubyen bann endividi etranze ki vin fer servis pour lakonpannyen lokal e ki reste Sesel pour mwens ki 90 zour an tou dan en peryod 12 mwan. Minis Hassan i dir ki travay neseser pe fer pour adres bann konsern ki annan an relasyon avek sa lalwa. Lefe ki sa peryod i ase kourt, i fer li pli fasil pour en biznes ganny afekte avek definisyon letablisman permanan e fer ki i oblize anrezistre e soumit tax return ki zot war li konman en administrative burden, anvi ki zot napa lentansyon reste Sesel lo en baz permanan. Sa 90 zour i osi fer ki i kapab annan lenplikasyon lo sa to taks ki i peye pour lemoman i depas sa kantite zour, espesyalman si son reveni i anba 1 milyon roupi, kot i pou pey zis 1.5% presumptive tax olye 15% withholding tax. Travay neseser pe fer pour adres sa bann defayans. Lot kestyon ki Msye Zialor ti demande lo lapar Msye Henry, ti si pei e gouvernman i dan en pozisyon kot i kapab zer bann byen virtyel oubyen sa ki an Angle i apel virtual assets. Avan ki ti reponn sa kestyon, Minis Hassan ti osi pran en kestyon MNA Takamaka Terence Mondon lo nivo aktivite cryptocurrency dan pei e plan gouvernman pour asir bon devlopman sa sekter. Cryptocurrency i en enstriman ki reprezant en valer ki kapab servi pour fer biznes ou lenvestisman. Zis parey okenn lenstriman peyman, i osi kapab ganny servi pour aktivite ilegal tel ki blansisaz larzan ou lezot kalite frod. Lo nivo Sesel, nou osi pe rikord aktivite cryptocurrency. Me lo ki lanpler? Premyerman, atraver konplent ki Lotorite Servis Finansyel, FSA, pe resevwar, sorti kot envestiser ki swa in perdi zot larzan oubyen lenvestisman, nou okouran ki annan serten international business companies, biznes anrezistre Sesel avek ki angaz dan aktivite cryptocurrency. I bon note ki cryptocurrency pa ganny recognize koman legal tender par Labank Santral Sesel. E si okenn endividi ki trade ladan, i fer li a son prop risk. Trwazyenmman, par demann swa lokal oubyen enternasyonal ki ganny fer atraver diferan lotorite tel ki FIU e unit ki fer lenvestigasyon pour krim finansyel, FCIU, dan servis lapolis. Sa i pour demann lenformasyon oubyen lasistans dan lenvestigasyon lo lakonpannyen ki anrezistre Sesel ki pe fer aktivite ilegal an servi crypto. Ant le 1 Zanvye 2019 ziska le 31 Mars 2021, FIU in rikord 187 demann pour lenformasyon lo bann lakonpannyen. Ant le 1 Zilyet 2019 ziska le 31 Mars 2021, FCIU in rikord 44 demann pour asiste ek lenvestigasyon lo bann lakonpannyen. Vi ki cryptocurrency kapab servi pour fer bann aktivite ilegal, sa antite mondyal kont blansisaz larzan, Financial Action Task Force, in etabli standar enternasyonal ki diferan pei bezwen enplimante pour zot ganny klasifye koman an konformite. An prenan kont sa bann konsern, gouvernman atraver FSA ti antreprann en National Risk Assessment lo bann byen virtyel, ouswa virtual assets, e biznes ki ofer servis an servan bann byen virtyel pour prensipalman konpran leta e risk ki asosye avek. Sa legzersis ti fer pandan premye 6 mwan 2022 avek lasistans en eksper dan sa domenn rekomande par Labank Mondyal. Ler bann teknisyen FSA ti fer plis analiz lo sa rapor, sirtou lo statistik, zot ti apersevwar ki dan sa 286 biznes ki zot afilye ou anrezistre isi Sesel, 204 ladan pa ti anrezistre ni afilye avek Sesel. Zot ti pe zis servi non Sesel koman zot referans oubyen ladres, senpleman akoz nou napa sa lankadreman legal. Alors, i reste zis 82 biznes ki vreman anrezistre oubyen afilye avek Sesel. Dan sa 82, 40 i IBC, 40 i bann security dealers. Mr Speaker, i bon note ki i annan ki pe fer zot biznes tout an respektan standar enternasyonal, malgre napa lankadreman legal an plas. I enportan note ki dan sa labsans en kad legal ek regilatwar, i vedir ki napa sa proteksyon neseser pour envestiser ou piblik ki servi sa bann prodwi. Swivan sa rapor, travay in komanse lo devlopman en polisi nasyonal pour pei kot i konsern byen virtyel. Sa polisi nasyonal pou osi ed lotorite pour travay lo en lankadreman legal pour ki Sesel i kapab pli byen siperviz sa aktivite e protez manm piblik. E Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki demann gouvernman pour revwar striktir brigad dirzans dan bann distrik. 19 MNA ti siport sa mosyon MNA Glacis, Regina Esparon, e wit pa ti vote e ti napa okenn vot kont. MNA Regina Esparon ti dir en tel reorganizasyon pou rann bann brigad dirzans pli efektiv. I sizere ki bann brigad i ede pa zis dan leta dezas e dan levantyalite ki sa bann brigad i ganny restriktire, mosyon i demande ki kontinyen annan kek rekonpans finansyer pour bann partisipan, menm si sa i en legzersis volonter. Nou vwar kontinyasyon bilten. Eleksyon manm bann sant profesyonnel ki pou dan Lasanble Lazenes in komanse sa semenn e i ekspekte kontinyen semenn prosen. Sa i selman pour bann etidyan par anba 18 an. Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SAIT, e Lakademi Biznes in elekte zot reprezantan ozordi. Nou ti pas kot SAIT pour get en pe ki mannyer sa eleksyon laba ti pe deroule. 006, 03. Ver 9 er bomaten, lasal vote kot SAIT ti'n ouver. A sa moman, serten etidyan ki ti kapab vote ti'n ralye deor pour al swazir sa ki zot ti anvi i reprezant zot dan Lasanble Lazenes. In annan apepre en ventenn zot ki'n vote. Zot ti pou swazir ant trwa kandida ki'n volonter pour reprezant zot lekol dan Lasanble Lazenes. Sa i Shannon Monty, Tahira Rose e Azarel Mikok. Zot koz en pe lo zot preparasyon. Mon'n prepar mwan mantalman, ki mannyer mon pou delivre mon mesaz avek bann manrmay. Mon'n fer mon poster, mon'n anvoy dan group tou laklas. Bann manrmay konmsi pa'n tro vin demann kestyon. Mon ti'n fer poster, mon ti'n kol partou dan lekol mwan. Apre ti annan lo social media. Apre, parey zot in dir, nou pas dan bann laklas, nou'n koze pour dir vot pour nou, annan mwan. Mon'n ekrir mon speech pour mwan met lo mon poster. Apre mon'n rod mon portre, mon'n tir portre. Apre mon'n rod en dimoun pour fer mon poster osi. E apre letan mon poster in pare, mon'n post lo bann social media, lo WhatsApp, avek lo Instagram pour bann lezot dimoun war, pour kekfwa anvoy zot bann lezot manrmay ki dan mon lekol pour zot kapab war. Selman bann etidyan ki pa anba 18 an ki kapab debout e osi vote dan eleksyon Lasanble Lazenes. Me pour bann ki kalifye, pa zot tou ki ti vote. Nou annan nou 26 etidyan ki kalifye pour vote. Me nou annan nou ozordi 22 etidyan ki'n vin vote, kat etidyan zot dan medical leave. Apre ki tou etidyan ti'n fini vote, ti'n ariv ler pour kont vot. Sete Shannon Monty ki'n sorti venker pour reprezant SAYT dan Lasanble Lazenes. Mon santi mwan tre zwaye, mon remersi bann etidyan ki'n donn mwan zot vot, ki'n met sa konfyans dan mwan. E mon ti a kontan remersi osi bann dimoun ki'n siport mwan, e mon ti a kontan remersi Bondye osi ki'n ed mwan. Lo son kote, kordinater Lasanble Lazenes, Janetta Ali, i dir ki eleksyon pou kontinyen dan lezot sant profesyonnel. Ziska mentnan, mon kapab dir pour dir eleksyon an zeneral, partisipasyon bann etidyan in vreman, vreman enpresyonan. Zot in vin desarz zot responsabilite, zwe zot rol zot osi, pour kapab elekte zot meyer kandida pour reprezant zot. Letan tou eleksyon in fini konplete, le 15 Avril, nou pou annan induction session, vedir en training pour tou bann manm ki pe form parti sa 18yenm cohort Lasanble Lazenes, e sa pou ganny fer kot ICCS, Room 1. Apre ki induction i fini, nou pou al dan inogirasyon ki nou'n propoze pour fer le 22 Avril, si tou keksoz i al byen, dapre plan, le 22 Avril. Apard sa, an Me, nou pou konmans nou premye sesyon sitting Lasanble Lazenes, e sa nou pou defini son dat pli tar. Eleksyon kot Lakademi Biznes in osi fer ozordi apremidi, demen pou fer kot lekol A-Level, e le 12 Avril i pou tour NIHSS, STA, SIA e SIT pour elekte zot reprezantan dan Lasanble Lazenes. Lakonpannyen pwason Marlou Seychelles in fer donasyon 150 kilo ton avek Minister Lanplwa e Zafer Sosyal. Se zofisye prensipal Departman Zafer Sosyal, Chantal Cadeau, ki ti aksepte sa donasyon lo non son minister. Reprezantan lakonpannyen Marlou Seychelles, Yvonne Ernesta, i dir ki sa progranm donasyon ti konmanse an Septanm lannen pase, kot Marlou Seychelles ti fer donasyon ton avek trwa minister ki ti ganny partaze plizoumwen dan bann fwaye. E ankor sa lannen, sa lakonpannyen i kontinyen son progranm anver lakominote, sirtou dan sa moman preparasyon pour lafet Pak. Nou'n rezwenn ankor avek Departman Sosyal, kot nou'n pare ankor pour nou fer en kontribisyon atraver bann dimoun en pti pe pli dezavantaze ki dan nou pei. Nou, sa fwa si, pe deside pour donn 150 kilo pwason fre, ton fre, ki nou prezimen i pou en bon sours protein pour bann zanfan, bann gran dimoun, pour lakominote. OK? Nou le fer resorti ki sa i zis en kontinyasyon e ki dan lefitir nou pou kontinyen ankor avek sa progranm donasyon pwason pour lakominote. De lapar Departman Zafer Sosyal, nou anvi remersi lakonpannyen Marlou pour ankor enn fwa fer sa donasyon. Parey in ganny dir, i pa premye fwa ki lakonpannyen Marlou i donate atraver servis sosyal. Premye ti lannen pase, kot i ti donn bann fwaye, e la sa lannen, nou kontan, nou'n fer en lapel pour ed osi bann dimoun dan lakominote, e zot in ekout nou lapel. So pour sa, nou dir zot en gro mersi, e nou asire, parey in ganny dir, ki bann fanmir ki dan bezwen pou byen kontan sa donasyon. Nouvobanq in agrandi son brans ki baze Eden Island, kot aprezan son bann kliyan ek travayer i dan plis konfor e i annan plis lespas pour fer zot bann tranzaksyon dan en fason pli konfidansyel, san ki lezot i bezwen tande ki zot pe dir ouswa vwar tranzaksyon ki zot pe fer. Nouvobanq ti ouver sa brans kot Eden Plaza an Zilyet 2013, preski 10 an pase. Apre bann travay renovasyon ki'n fer, sa brans ti reouver dan en pti seremoni yer apremidi. Responsab sa labank Eden Island, Lynn Atav, in dir in lans lapel avek son bann kliyan pour servi plis sa labank ki a fasilit zot bann tranzaksyon. Ler nou'n agrandi, nou'n improve on the customer service side. Par egzanp, nou'n met plis kontwar on the customer service, nou'n increase plis cashier, ki servis a ganny pli, dimoun a ganny plis efficient services and in a timely manner. Oparavan, nou ti annan only three cashiers and now we've got five cashiers. Si ou ti'n vin isi oparavan, avan nou'n fer sa revamping project, ou ti a war kekfwa nou ti annan en pti lespas, cashier ti en pti pe pres avek customer service. E la, ler nou'n agrandi, enn in vin en kote, lot in vin lot kote, ki i benefisye both kliyan avek staff an zeneral. Zot kapab fer zot tranzaksyon dan pli bon konfor and in a much more private environment. Nou servis i parey anvil, me selman nou pe ankouraz bann kliyan, especially in dan sa area isi, oubyen coming from the south of Mahé, ki zot kapab vin isi pour fer zot tranzaksyon en pti pe pli mye, ou kapab dir i save zot en pe letan, vi ki isi nou annan parking facility. E deplis mon ti annan azoute, bann servis osi ki nou ofer, kekfwa pa tou dimoun ki pe konnen, akoz zot pe gete avan sa nou annan en pti brans, me nou ofer tou kalite servis. Par egzanp, nou ouver kont pour tou kalite kliyan, personnel, biznes, and nou fer tou kalite aktivite ki en labank i fer. Tou kalite loan osi nou fer, personal loan, business loan, corporate loan, tousala nou fer. Bokou dimoun ki ti dan lavil yer ant 3 er a 4 er apremidi in sirman fasinen par en fenomenn ki ti sispekte en tornad. Bann zimaz sa fenomenn in sirkile en pe partou lo rezo sosyal. Nou zournalis Shirley Lesperance ti koz avek Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, par telefonn apremidi. Msye Amelie i dir ki sa fenomenn in sirprann zot e in osi konsey piblik pour reste lwen avek bann fenomenn parey alavenir. Sa ki'n arive yer, nou sispekte, mon dir nou sispekte parski i demann fer ankor en pe plis resers, me nou sispekte ki sa ti dan laform sa ki nou apel en tornad, e ki nou war bokou dan bann lezot pei. Isi Sesel ki normalman nou eksperyanse, se ki se sa bann ki ariv delo sale, e sa ki an Angle nou apel li water spout, e mon krwar Seselwa nou dir laponp, nou eksperyans li ase souvan isi Sesel. Me lo kote lo later li menm, sa ki'n arive yer, in en pe sirprann nou osi kot servis meteorolozi, parski i vreman rar ki nou war en sistenm koumsa, e ki ankor i donn nou sa lendikasyon ki nou klima pe sanze, e ki parey oparavan kot nou ti pe get bann endikater ki parey oter laroul, oter delo sale, tanperatir pe monte, konman bann endikater ki endik ou sanzman klima. Me i annan en gran posibilite ki alavenir nou osi enkli bann lezot endikater parey bann tornad prezan. E parski nou pa konnen. I en moman kot nou bezwen pe kontinyen pe monitor ki pe arive avek nou klima, e ogmant nou kapasite, e ki en mannyer nou ava dan en pli bon pozisyon pour nou kapab non selman obzerv sa bann fenomenn, me osi kapab predir zot ki kapab sov lavi. Sa ki enportan osi pour note, Shirley, se ki tornad i normalman en sistenm tre pwisan, e ou kapab konstate letan i arive dan bann lezot pei kot i fer en ta dezas, e lasyans i montre ki i kapab annan menm bann ki kapab menm pli for ki en siklonn. Wi. Alor sa ki'n arive yer, nou ankor sanse ki in zis pase koumsa san okenn dezas. Be ler ou dir nou laponp, selman laponp, normalman mon krwar nou asosye li en pti pe ek letan lapli avek delo, i sipoze larg delo, non? Ou a krwar sa ti ariv dan en moman kot ti byen sek. Eksplik nou. Wi, se sa. Letan i ariv lo delo sale, letan i ariv lo delo sale, nou dir li laponp akoz i annan pour fer avek delo li menm. Me sa ki ariv lo later i diferan li. I plito en lafors divan ki vin parey en tourbiyon ki ariv lo sirfas. Ki mannyer zot formen, e zot form dan bann nyaz ki nou apel bann cumulonimbus cloud dan nou term pour nou meteorolozi. Oubyen bann nyaz ki vreman aktiv e ki dan sa bann nyaz li menm, i annan en ta bann aktivite ki go on, ki nou, nou pa war avek nou lizye, kot i annan divan ki mont vertikal, i annan ki desann, ki al orizontal. E se sa bann lafors divan dan sa bann nyaz aktiv ki penetre, sorti dan bann nyaz e ariv lo sirfas konman en tourbiyon ki koz sa bann tornad. Alors, lo later, i pa neseserman asosye avek lapli oubyen avek moisture, i plito en lafors divan ki vire e ki zet tou keksoz kot i pase. I enportan a lavenir ki dimoun pa tant pour al ver en sistenm parey si zot trouv li ankor, plito reste lwen avek li, akoz pour le moman ou pa konnen ki degre entans i ete. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Parey labitid, dan ankor en pti moman nou pou annan nouvel sport avek Henrico, e pli tar, apre meteo, pou annan magazin sport. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.